You dey make young man dey shame. Good afternoon, sir. Good afternoon. God bless you. God bless you. How are you? Clap, clap, clap for Jesus. Very good, very good. Well, I have a business that I want to introduce to you people. Okay. Yes, yes, yes. You know. Business. I like your men. I like your men that are into that, you know, vibrant. Exactly. Yes, I have business that I want to introduce to you people. Business wey me I dey do be say, since una dey say I should tell una very fast, make I tell una, no need to talk too much. For instance, now say if una die now, eh? If you see me, I dey make coffin, una coffin I dey do. Oh, you yourself, you go even like yourself for inside coffin. I dey tell you. Whose coffin? Hey, if I make coffin for you, eh? If you see yourself, you know say even when you don die now. You see who self? No, now when you don die, your spirit go come and dey look yourself now. Father, now you go make coffin for. So the business wey you carry come here na coffin. Say you dey tell us say if you make am. You no go die before. You no go die before. You no go die before. Eh? I said this man is mad. Look at him. Look at him. Look at him. He's a madman. Why are you talking to him? So how e go be when I go come? When I go come so that make I Okay, when you go die, idiot? I say when you go die, what do you mean? Hey, keep quiet. E dey ask you when you go die. E dey ask you. We wey dey do coffin no dey quick die because if we die, you go fit do my coffin. So when I go see my card, I go take the card. Okay, you know what happen? Eh? Since you be coffin maker, I dey work for mortuary. Na me go wash your dead body. No worry again. No, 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 they go wash your dead body. Na coffin I dey sell now. This man is mad. Abeg, enter motor, make we comot. Enter motor, make we comot. Enter, enter. Bad luck. See your face like, see your face like casket. Nonsense. So, wetin I come do now? Na business I dey advertise give una. Just die make I sell one coffin. If person no get work, they say no get work. I'm very stupid. I'm very foolish. I no fit advertise. Yeah.